بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лараме махкой. Тахана табарруках лаьцна дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. И хӀун ду, шариӀатехь цунна бух хӀун бу, цунна хьукам хӀун ду, дӀа а довзуьйтуш. Тахана вай передачехь дакъалоцуш ву ТРК «Путь» издательский отделера говзанча а волуш волу, Ӏелам стаг а волуш волу Алиев Ахьмад. Ахьмад, хьо марша вогӀийла. ХӀун ду иза, табаррук? Бусалба динехь беркат эцар бохуш долчу хӀуманна хьукам муха ду? Дийцахьа цунах лаций тхуна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Беркат лахар, беркат эцар, иза бусалба динехь хаза нехан санна дика хӀума ду иза. ТӀаккха вай теллина хьаьвсича, вай элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, заман чохь дуьйна схьадогӀуш хӀума ду иза. Пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, шегахь вайна доккха масал дитина хӀума ду иза. Иза беркат бохург хӀун ду? Иза Дала беркат дойла хьуна аьлча, Дала диканехь сов ваккхийла хьо, дика хӀуманехь, Дала дика хӀума, дика хӀу дойла хьуна, Дала ирсе войла хьо, бохуш иштта, и беркат бохург стагга иза диканехь сов ваккхар, дика хӀума стагехь сов даккхар ду-кх иза. ТӀаккха табаррук аьлча, иза цхьаьнгахь, ле зама хуьлийла иза, ле цхьа меттиг хуьлийла иза, ле шегахь беркат долуш адам хуьлийла иза, цуьнгара беркат лахар ду табаррук. АллахӀ Дала шен къинхетамца вайна цхьацца меттигаш беркате йина вайна, адамаш беркате дина вайна, тӀаккха цхьацца хенаш беркате йина вайна. ТӀаккха и табаррук вай оцу нахера, цхьацца пайхамар хуьлийла и, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, ле дика нах, ле эвлаяаш хуьлийла уьш, Дала къайле цӀина йойла церан, цаьргара беркат лахар ду иза, ле цхьацца езачу хенахь шена беркат лахар ду иза, ле церах йисина йолчу асарех, царех вайна схьакхаьчча йолу церан деха дӀакъаьстина мас хуьлийла иза, ле иштта цара тӀехь лелийна бедар хуьлийла иза, церах йисина йолчу асарех беркат лахар ду-кх иза. Иза хаза нехан санна бух болуш, хаза нехан санна мехала хӀума ду иза, вай хӀинца ма-аллара, дукха хенахь дуьйна дӀа, вай элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, асхьабаш, оцу заман чохь дуьйна дӀа, вай элчан заман чохь дуьйна дӀа, хаддаза, цул тӀаьхьа Ӏеламчу наха, цул тӀаьхьа табиӀинаша, царна тӀаьхьа баьржинчара, Ӏеламчу наха, баккхий Ӏеламчу наха даимна лелийна схьадеана хӀума ду-кх иза. Ахьмад, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен тӀехь цул а беркате стаг хилла хир вац, я хир а вац. Цунна асхьабаш, цунах беркат оьцуш, и дуьнен тӀера дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунах йисина йолуш йолчу хӀуманах беркат эцар масалш дуй церан дахарехь? Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Делан къинхетамца, АллахӀ Дала вайна уггар чӀогӀа беркат оцу Делан элчангахь дина-кх вайна. ХӀунда аьлча Дала Делан элча а ваийтина, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, вайна бусалба дин делла. Кхин доккха беркат хуьлийла а доцуш, дакъазадовларх вай нийсачу новкъа декъала хиларе, ялсаманене дог дохийла а йолуш, Делах кхийдинчуьнга нисдина-кх вай АллахӀ Дала оцу Делан элчанций, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнгахь долу беркат хаза нехан санна доккха ду. ТӀаккха АллахӀ Дала иза Къуръан чохь хестийначу санна, цхьанне нах хасто хуур доцуш, чӀогӀа хестийна а ву иза. Уггар хаза гӀиллакх дерг ву иза. Массо а хӀумангахь вай шегара масал эца дезаш верг ву иза. Вайна хӀокху дуьнен тӀехь массо а хӀуманал вай синойл дукха веза везаш верг ву-кх и Делан элча, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна. ТӀаккха элчан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, чӀогӀа сутара хилла-кх оцу Делан элчанах, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, беркат эцарехь. Оцу Делан элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шайна доӀа дарехь, массо а оцу Делан элчанца хоттаделла долу хӀума, оцу тӀехь, оцунах массо а хӀуманах ирс эца лууш, цунах беркат эца лууш, иштта хилла-кх уьш. ТӀаккха вайна тахана дуккха а вуьйцуш хезна, Делан элчано, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, Маккара Мадинате хӀижрат динчул тӀаьхьа, эццехь цо йоккхуш йолу хан цунна уллехь яьккхина, цунна гӀуллакхча а хилла, даим цунна гӀуллакхе дӀахӀоьттина хилла волу сий долуш волу асхьаб ву-кх Анас бин Малик бохуш, Дела реза хуьлийла цунна. ТӀаккха цо дийцина хьадис ду-кх оцу Анас бин Маликас. Цо аьлла-кх: «لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم والحلاق يحلقه، وأطاف به أصحابه، فما يريدون أن تقع شعرة منه إلا في يد رجل», аьлла. Шена Делан Элча, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, гира корта бошуш верг, цунна корта бошуш волуш. Цунна асхьабаша го бинера Делан Элчанна, аьлла-кх, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна. Уьш дог дохуш бара, цунна коьрта тӀера ваха мел юзуш йолу маса, иза шайн кара йожар, шаьш и хьаэцаре дог дохуш бара уьш, аьлла. ТӀаккха иза Муслимца дийцина хьадис ду иза, тӀаккха Анас бин Малик, Дела реза хуьлийла цунна, даим цунна улле хӀоьттина Ӏийна волу, вай ма-аллара, и сий долуш волу асхьаб ву иза, оцунна хаза масал ду-кх, тӀаккха Анас бин Малика дийцинарг, оцу Делан Элчанах, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, цара кхоччуш беркат оьцуш, беркат лохуш хилар тӀехь. Ахьмад, цхьа Делан къинхетамций, вай махка Делан Элчан дуккха асараш кхаьчна. Дала уггар дукха везна волуш волу адам ду иза. ТӀаккха вайна цуьнгара беркат эца, вайна йиш йолуш хилар вай, Дала вайх бина боккха къинхетам, Дала вайх дина доккха дика ду иза. Амма цхьаболу нах, иштта интернет чухула, цхьацца нахала гур-кх уьш. Ширкал ду деш дерг наха. Делан Элчан асараш, цунна дегӀа тӀера хьакъаьстина месаш, я цо дегӀа тӀехь лелийна йолу, цунна сийлахь долчу нуьре дегӀа тӀехь цо лелийна йолуш йолу цунна духар, бедар, цунна бӀаьрг тоха вахар ширкал ду бохура цхьаболчара. Интернет чохь аша цхьацца нахана гора иза. ТӀаккха дуй и ширкал? Цунах дерг ала, муха хуьлу, ширкал хуьлу те Делан Элчане беркат эцар? Дала ларвойла бусулба стаг и тайпа хӀума дагаэккхарх, хӀунда аьлча хаза нехан санна доккха хӀума ду иза. Ибн Сирин бохуш, من كبار التابعين, баккхийчу табиӀинех хилла иза. Цо Ӏабидат бохуш волчу шен мутаӀеллимега аьлла-кх: «عندنا من شعر النبي صلى الله عليه وسلم أصبناه من قبل أنس أو من قبل أهل أنس», аьлла. Шайгахьа Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, месаш ю аьлла-кх аса Ибн Сиринас Ӏабидатега, шен мутаӀеллимега. Анасехула, я Анасе ахӀланехула шайга кхаьчча месаш ю шайга аьлла. Оцу Ӏабидата цуьнга делла долу жоп, иза хаза нехан санна кхоччуш хаза жоп ду иза. «لأن تكون عندي شعرة منه أحب إلي من الدنيا وما فيها». Оцу Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, цхьа маса шегахь хилар дуьненал, оцу чохь мел долуш хӀуманал дукха деза шена аьлла-кх. Тахана вай махка Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, месаш кхачар, тӀаккха цунна кӀажар кхачар, тӀаккха Делан Элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шен дахарехь лелийна цунна кад кхачар, цунна асхьабийн асарех хӀумаш вай махка кхачар, иза боккха къинхетам бу иза Дала вайх бинарг. ТӀаккха оцу безачу наха, оцу хаза нехан санна Далла гергахь беза нах хилла уьш, цара хӀо дуьненал а, хӀо дуьнен чохь мел долчу хӀуманал шайна дукха деза Делан Элчан маса шайгахь хилар бохуш хилча, тахана вай ойла еза-кх цунна. ТӀаккха вайна иза хӀо дуьненал, хӀо дуьнен чохь мел долчу хӀуманал дукха деза дезаш, вай цунах беркат лаха дезаш, беркат эца дезаш доккха хӀума ду иза. Доккха хӀума ду иза, тахана вай махканна йоккха сийлалла ю иза, бакъду, цунца цхьаьна доккха жоьпалла ду иза, хӀунда аьлча вай оцунна Далла гергахь оцу белхан сийлалла вай хууш дацахь, оцу белхан жоьпалла вай хууш дацахь, вайга Дала хоттур долуш хӀума ду иза. Вайга кхаьчнарг хаза нехан санна йоккха сийлалла ю. ТӀаккха вайн массарна дукха везаш, вайн массарна дукха вуьйцуш хезна волу Халид ибн Валид бохуш сий долу асхьаб хилла вай Элчан, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Цо даимна шен коьрта туьллуш йолчу хӀуманна чохь лелош Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шиъ мас хилла. Цхьана дийнахь тӀам тӀехь шен и вахьйоьжучу хенахь чӀогӀа луьра тӀом беш, юха и хьаэца гӀоьртина, шен дахарна кхерам боллушехь чӀогӀа луьра тӀам юкъа вахана юха и шен хьаэца гӀоьртина, иштта и хӀума динчу хенахь: «Ахь и хӀума хӀунда дора, и коьрта туьллу хӀун бахьане?» — аьлча, Халид ибн Валидас аьлла-кх: «И бахьане дацара иза, оцу чохь Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, шиъ мас яра ша лелош. وبهما كنت أتبرك وأنتصر», — аьлла-кх цо. Оцу шина масций беркат лахара ша, тӀаккха толам баккхара ша аьлла. ТӀаккха тахана оцунна ойла йичхьана, оцу пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, вай шайгара масал хьаэца вай декхар дерш бу уьш, ТӀаккха Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнгара хаза нехан санна масал хьа а оьцуш, цунах хаза нехан санна беркат лохуш хилла а бу уьш. ТӀаккха цара вайна билггал болу некъ битина-кх Делан Элчан асарех беркат эца мегаш а, эца дезаш хиларехь. ТӀаккха Делан Элчано, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, царна цкъа а иза дихкина а дац. Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, заман чохь цо ламаз оьцуш долу хи дисча, и гӀовше къовсар бахка цара шайни-шайни и кхачаре дог дохуш. Делан Элчан заман чохь, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, цунна дегӀах хьакъаьсташ долу хьацарх беркат лохуш хилла-кх цара шайна. И тоьаш дац вайна? Иза, цунах масал эцчахьана, и тоьаш дац вайна? Тахана вайга кхаьчнарг хаза нехан санна доккха беркат дуй хаа, хаза нехан санна йоккха сийлалла юй хаа, и тоьаш ду-кх вайна. Делан Элчано, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, Бухарис дийцинчу хьадисехь шен йоӀ Зайнап, Дела реза хуьлийла цунна, и кхелхинчу хенахь, иза, и лийчийна яьлча, шега хаийта марчо цунна хьарчадале шега хаийта аьлла. Шега хаийта аьлла, и хаийтинчу хенахь, шен цхьа бедар дӀаелла-кх цо цунна дегӀах хьарче марчо хьарчадале аьлла. И сих дӀа а ца луш, и лийчийна яллалц Ӏад а йина, тӀаккха шега хаийта алар Делан Элчано, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, и алар Ӏеламнаха, и шен дегӀах дӀакъаьстина йолу бедар, и цунна дегӀах хьарчаяле, и лийчош йоккхуш йолу хан юкъа ца йолийта. Цуьнга иштта оцу ханна и юкъа хан ца йолийтархьама дара аьлла-кх. Цундела вай ойла йичхьана, хаза нехан санна дукха масалш ду беркат эцарехь. Цул тӀаьхьа хьабаьхкина болу Ӏеламнаха, имам ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах, Ахьмад ибн Хьанбал кучах беркат лехира боху шена иштта. Иштта дуккха вайна дитина масалш, дуккха далилаш ду-кх тӀаккха. Иза бакъдерг дийцича, и къобал ца дан дуьхьал ваьлла волу стага, ахь шена мел чӀогӀа далил вахьадиллича иза, ахь шена мел чӀогӀа бух вахьабиллича иза къобалла дийр ду аьлла ца хета суна, амма Дала шех къинхетам бина волу бусулба стаг, иза и тайпа-м даимна къобал деш хир ву, тӀаккха шена и тайпа шен аьтто баьлча, цунах беркат оьцуш, оцу асарех беркат оьцуш, церах шена беркат лохуш хир ву-кх иза. Ахьмад, Къуръан тӀехь, Элчан сахьихь хьадисашкахь хӀинца билггал дина табарруках лаьцна далил дуй цхьа а? Къуръан тӀехь и табаррук вай Мухьаммад пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, уммато лелийна а ца Ӏаш, хьалха заманашкахь, хьалха дӀадахана умматашкахь лелош хилла-кх иза. Юсуф-пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна, оцо шен коч дӀа а яхьийтина, шен да бӀаьрса дайна ву аьлча, шен вежарша шега аьлча, шен коч дӀаяхьийтина-кх цо. Иза Дала Къуръан чохь хьан дуьйцуш ду иза, цхьа а шеко йоцуш, Къуръан доьшуш волчунна хьан гуш ду иза, сурат Юсуф чохь Дала аьлла-кх оцу Юсуф-пайхамарх лаьцна дуьйцучу хенахь: «اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا», аьлла. ДӀагӀо хӀара шен коч хьуш, шен да волчу, шен ден юьхь тӀе хьакха, иза цунна бӀаьрса юхадогӀур ду шуна аьлла-кх. ТӀаккха иза кхоччуш долу далил ду-кх Къуръан чохь. ТӀаккха Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, суннатехь Элчано ша аьлларг, Хьаджатул-Вадаъ, цо тӀаьххьара и хьажийцӀа вахана хьаж деш заман чохь, цо корта баьшначуьнга аьлла-кх цо, «اقصم الشعر», аьлла. ХӀара меш дӀасаекъа аьлла, шен корта баьшна меш дӀасаекъа аьлла-кх цо. «فقسمه بين الناس», боху, тӀаккха цо и корта баьшчо уьш нахана юкъахь дӀа а йийкъира боху. Иштта хьалха дӀадахана долу умматашкахь табаррук, беркат лахар, оцу беркатехь совбовла лаар, Дала беркат динчу нахах, пайхамарех беркат лахар даим хилла иза. ТӀаккха тахана вай уммато, Мухьаммад пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, умматехь долуш ду иза, вай Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, заман чохь дуьйна дӀа схьадогӀуш ду-кх иза вайна ма-хаъара. Делан Элчан асаршех, царах беркат, цхьана кхечу хӀуманах беркат эца мегар дац, и ширкалла ду бохуш, цхьа тилбелла лелаш болчаьрга хӀун эр дара? Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, асарех беркат эца мегар дац бохург, иза баккъалла тилар ду иза. ТӀаккха иза цхьа жимма бакъдерг дийцича, цхьа жимма и хьаьжчхьана ша лелош дерг нийса ду я дац хьаьжчхьана, тӀекхиа и тайпа стаг ша тилла вуй, хӀунда аьлча и хьадисашца хьадийцина болу Анас бин Малик масала хьалоцур ву-кх вай. Цо Делан Элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, асарех беркат эцна хилча, иза дӀаваьлча Анас бин Малик ша дӀакхелхачу хенахь, Делан элчанах йисина цхьа жима Ӏаса хилла-кх цунна. Иза ша дӀавуллучу хенахь, шеца марчо юха дӀахьарчае аьлла-кх. И Делан элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, и цунна хьакхалуш цо лелийна дера ду и ша дерриге и беркат а, иштта Делан элча хьакхавелла волу хӀумангахь. Оцу Дала беркате дийр ду бохург ду иза. ТӀаккха и тайпа нах а, уьш а, иза нийса дац, иза хьарам ду бохуш болу нах а, уьш нийсонна тӀекхиа гӀоьртачхьана, Дала мукъалахь, уьш нийсонна тӀекхуьур бу, нийсонна тӀекхиа гӀерташ воцуша, и цхьамма дуьйцуш долу хӀума хьалаьцна, иза хьарам ду бахар, иза ду хьарам. ХӀунда аьлча иза ду и тилар, тӀаккха хьаьвсичхьана, жайнахь хьаьвсичхьана, элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, хьадисаш хьаьвсичхьана, дуккха масалш ду-кх царна дитина, Дала и тилар ду бохуш берш, Дала уьш нисбойла. ТӀаккха, хӀунда аьлча Дала нис ца бахь, бакъдерг дийцича, хаза нехан санна юкъа дакъазалла ю иза. Оцу тӀехь къамел дӀадерзош, суна вай махкошка хӀун ала луур дара, тахана Делан къинхетамца вайна масийттаза вайн маьждигехь дӀа а хӀиттийна, Делан элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, асарех беркат лаха, беркат эца йиш хилла вай, вайна гира хийла цомгуш нах, хийла баккхий нах а, тӀаккха меттара нах а шаьш иштта хьабала байтина, царах бӀаьрг кхета лууш, царах беркат лаха лууш, эца арабевлла. ТӀаккха хийла кегийрхой иштта арабевлла гира вайна, Дала мукъалахь, вай иштта юха, юха хийлаза аьтто бер бу вай. Оцу Делан элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, асарех беркат эца. ТӀаккха и иштта ца хилча, уьш вай махкахь хилар вайна беркат ду иза, вай дог тешаш, дегнаш тешийна, оцунах вай тешаш хилчхьана. Дала оцу Делан элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, беркатах ма хаддойла вай, цкъа а хӀокху Нохчийчохь а, массо а бусулба нах а, Дала оцу Делан элчан, Делан салам-маршалла хуьлийла цунна, асарех эца ма-дезза беркат эца ийманна хьекъал лойла вайна, эр дара хӀусна дӀадерзош. Ахьмад, ахь дика билгалдаьккхи, уггаре коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, бусулба стагана нисвала лууш волчун бакъо мичахь ю те аьлла, баккъала бакъдерг, нийсаниг мичахь ду аьлла, и хаа лууш волу стагана, ахь хаза билгалдина, хаза Ӏаьвшина охьа а дилли иза. ТӀаккха хьайна хетарг дац ахь дийцинарг. Ахь хьааьлларг Къуръан чуьра масал далий Юсуп-пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Элчан хьадисаш, сахьихь долуш долу цӀена хьадисаш а, цу тӀера бух балий ахь. Элчан асхьабаш беркат оьцуш хилар, церан дахарера масалш далий ахь. ТӀаккха кхин хӀун оьшу бусулба стагана? И табаррук бусулба динехь цӀена хӀума хилар билгалдаьккхи-кх ахь вайн, Дела реза хуьлийла хьуна. Лараме махкахой, передача дӀаерзайо вай, тӀаккха и цхьаболу тилабелла нах суфизм, секта ю бах цара, течение ю бах цара, яц, секта а яц, къаьсттина течение яц иза. Бусулба дин ду иза. Ахьлу тасаввуфехь болу нах а, уьш бусулба динехь, бусулба дин лелош нах бу цӀенна. Табаррук, мегаш хилча, ваххабизм ю бохуш йолчу эцу сектано и мегаш дац боху, амма бусулба динехь вайн цунна бух карий цӀенна. Къуръан тӀехь, элчан хьадисехь, цунна суннатехь. Оцо хоуьйту вайна вай нийса некъа тӀехь хилар, Дала вай нийса некъа тӀехь чӀагӀдойла вай, ийман гӀелделла шай, тилабелла лелаш берш Дала нийса некъа тӀехь нисса а бойла-кх уьш. Уьш иймане бала бойла, уьш иймане ца багӀахь, Дала вайна юкъара дӀа а бохийла-кх уьш. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. والحمد لله رب العالمين.